Ачасем уяв пуҫланиччен чылай маларах пуҫтарӑнчӗҫ. Теприсем хӑнасене кӗтсе илме алӑк умнех тухнӑ. Кунта Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр тӑракансене, ҫар училищинче вӗренекенсене тата ветерансене кӗтеҫҫӗ. Уяв вӑрҫӑ хирӗнчен килейменнисене асӑннинчен пуҫланчӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Николай Матвеев ҫӗршыва хӳтӗлесси хӑйӗн тивӗҫӗ тесе шутлать. Ҫартан таврӑнсан та ҫакӑн пирки манман вӑл. Училищӗре ӗҫленӗ вӑхӑтра каччӑсене ҫара кайма хатӗрленӗ. Пысӑк уявра ветерансене кӑна мар, пӗтӗм ҫар династийӗсене пухса ҫак хитре сцена ҫинче чыслас тесе шутларӑмӑр. Ҫамрӑксем ватӑсемпе яланах пӗрле тытӑнса тӑмалла, вӗсенчен пример илсе, вӗренсе пыччӑр тесе ҫак пысӑк уява хатӗрлерӗмӗр. Пухӑннисене Шупашкарти Кондратьевсен, Кудрявцевсен, Романовсен, Михайловсен династийӗсем пирки каласа пачӗҫ. Ҫак ҫемьесенче темиҫе ӑру ӗнтӗ ҫар профессине алла илет. Ачасем вӗсене чысласа юрӑ-ташӑ парнелерӗҫ.